Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Kita akan melakukan ruqyah by data akurat insyaallah. Ini Mbak Vika Luki ya, yang mendaftar, dan yang diruqyah adalah adik Ja'far Sodik Nafiat. Ini anaknya. Ini Ja'far dan adiknya. Ini anaknya ya. Oke. Ja'far Sodik Nafiar, 8 tahun, masih TK. 8 tahun masih TK. Di asalnya Purbalingga, sering batuk dan lama sembuh dari kecil, sering dibully oleh kakaknya. Sekalian mengecek kena penyakit ain atau tidak. Saya dan adiknya ikut batuk dan pilek juga akhirnya. Baik, ini fotonya ya sudah. Ja'far itu yang laki-laki ya. Baik, bismillah, langsung kita lakukan ruqyah kepada adik Ja'far dan juga adiknya juga ya nantinya, dan Mbak Vika yang juga sedang lagi batuk katanya, pilek tuh ya. Kita lakukan ruqyah, apakah ada kaitan dengan ain atau tidak adik Ja'far ini. Bismillah. A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna waliyallahu alladzi nazzalal kitaba wa huwa yatawalla as-salihin. Aynama takunu ya'ti bikumullahu jami'an. Allah 'ala kulli syai'in qadir. Allah ya'lamuhum, Allah ya'lamuhum, Allah ya'lamuhum, Allah ya'lamuhum. Ala ya'lamu man khalaq wa huwal latiful khabir. Ala ya'lamu man khalaq wa huwal latiful khabir. Ala ya'lamu man khalaq wa huwal latiful khabir. Fakashafna 'anka ghita'aka fabasarka al-yawma hadid. Ada yang terikat? Tidak ada. Oh. Kamu di siapa? Di adik Ja'far atau di adiknya? Hah? Ja'far. Ada jin yang suka sama beliau? Ada, tapi dia lagi pergi. Tuh, jin laki perempuan? Perempuan. Oh. Ya Allah. Ya Allah. Jin perempuan apa jenisnya? Konti. Astagfirullahaladzim. 1. Dua. Loh, 2? Iya. Lagi pergi ini berarti. Pergi. Nanti dia pasti kembali selesai ini. Oh gitu. Iya. Oh, kalau gitu ya saya panggil aja dia. Bismillah. Allah ya'lamuhum, Allah ya'lamuhum, Allah ya'lamuhum, Allah ya'lamuhum, Allah ya'lamuhum. Ala ya'lamu man khalaqa huwal latiful khabir. Ala ya'lamu man khalaqa huwal latiful khabir. Ala ya'lamu man khalaqa huwal latiful khabir. Datang dia. Ini sebelah. Mau masuk Islam gak dia? Dan mau berpisah dengan adik Ja'far ini gak? Gak mau, sudah kadung sayang. Dua-duanya? Iya. Gak mau? Sudah kadung sayang. Oh ya Allah, dengan izin-Mu ya Allah, bakar dengan izin-Mu ya Allah 2 jin yang jadi sebab ain kepada adik Ja'far ini ya Allah. Hadhihi jahannamul lati kuntum tu'adun islauha al-yawma bima kuntum takfurun. Hadhihi jahannamul lati kuntum tu'adun islauha al-yawma bima kuntum takfurun. Hadhihi jahannamul lati kuntum tu'adun islauha al-yawma bima kuntum takfurun. Hadhihi jahannamul lati kuntum tu'adun islauha al-yawma bima kuntum takfurun. Wa idza batastum jabbarin, wa idza batastum jabbarin. Gimana? Sudah terbakar hangus. Kamu masih Islam kamu? Mau. Syarat kamu. Asyhadu Asadu. alla ilaha Ala ilaha. illallah Ilallah. wa asyhadu Wa asadu. anna Anna. Muhammadan Muhammadan. Rasulullah. Rasulullah. Yang tak bekal Allah. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Masih sisa jin berapa di Ja'far? Masih lagi 30-an. Banyak sekali. Iya, dia bawa anak-anaknya ke sini.
Oh, banyakan jin anak-anak. Iya. Anak-anaknya Kunti yang sudah terbakar tadi. Tapi dia mau ini. Anak-anaknya mau. Ayo dibersihkan semua. Dari kepala sampai kaki dibersihkan. Wa yunazzilu 'alaikum minas sama'i ma'an liyutahhirakum bih wa yudhhiba 'ankum ridza syaitan wa liyarbita 'ala qulubikum wa yuthabbita bihil aqdam. Di rumahnya, depan, belakang, samping, kanan, kiri, kamar-kamarnya, sekeliling rumahnya juga dibersihkan. Wa yunazzilu 'alaikum minas sama'i ma'an liyutahhirakum bih wa yudhhiba 'ankum ridza syaitan wa liyarbita 'ala qulubikum wa yuthabbita bihil aqdam. هلك عني سلطانية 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 وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منصورا. Juga dibersihkan di adiknya. Katanya di adiknya ini ada berapa jin? Allah ya'lamuhum, Allah ya'lamuhum, Allah ya'lamuhum. Ada 17. Ada 17 jin? Iya. Nah, dibersihkan. Dari kepala sampai kakinya dibersihkan. Wa yunazzilu 'alaikum minas sama'i ma'an liyutahhirakum bih wa yudhhiba 'ankum ridza syaitan wa liyarbita 'ala qulubikum wa yuthabbita bihil aqdam. Halaka 'anni sultaniyah halaka 'anni sultaniyah halaka 'anni sultaniyah halaka 'anni sultaniyah. Baik. Kemudian di ibunya. Allah ya'lamuhum, Allah ya'lamuhum. Ada berapa Ada jin? 23. Ibunya Ada 23. ada 23. Iya. Nah, dibersihkan di rumahnya, di sekeliling rumah, di ibunya ini dari kepala sampai kakinya dibersihkan. Wa yunazzilu 'alaikum minas sama'i ma'an liyutahhirakum bih wa yudhhiba 'ankum ridza syaitan wa liyarbita 'ala qulubikum wa yuthabbita bihil aqdam. Halaka 'anni sultaniyah halaka 'anni sultaniyah halaka 'anni sultaniyah. Ya Allah ya Rabb, Engkau yang maha menyembuhkan, Engkau yang maha melindungi, Engkau yang maha menyelamatkan. Sembuhkan, sehatkan, jadikan sembuh dari sakit adik Ja'far Shodiq Nafiat ini khususnya, dan juga adiknya dan juga ibunya Bu Fika dan keluarganya, semua terangi dengan cahayamu ya Allah. Sembuhkan sakit-sakitnya ya Allah. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatul lil mu'minin wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatul lil mu'minin wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatul lil mu'minin. Allahu nurus samawati wal ard Allahu nurus samawati wal ard Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati ilan nur Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati ilan nur Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati ilan nur. Terang semua? Iya, terang. Insyaallah. Sudah dibersihkan semua sekeliling rumah. Semua udah bersih? Sudah. Ya Allah, ya sudah, yuk. Kalian semua total berapa? 800-an. Di rumahnya tadi ada jin-jin binatang. Ada. Apa itu? Ada anjing. Berapa ekor? Ada 4. Apa lagi? Ada cicak. Jin cicak berapa? Banyak jin cicaknya. Banyak. Iya. Apa lagi? Ada burung 5 di atas. Masya Allah. Sudah. Iya, Sudah ikut semua tapi. sudah. Ya. Total 800-an ya. Nggak ada sihir ya. Nah, Syarat semua kalian. Asyhadu asadu alla ilaha alla ilaha illallah illallah wa asyhadu wa asadu anna anna Muhammadar Muhammadar Rasulullah. Rasulullah. Kami minta bekal ke Allah. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Walillahi junudus samawati wal ard faqatilu awliya asyaitan inna kaida syaitani kana dha'ifa. Kalian semua hijrah ke masjid ya. Iya. Sana. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik, kita cek lagi apakah masih ada sisa-sisa jin atau sihir yang tersembunyi atau sihir yang ditarik oleh dukun. Masih ada apa enggak? Allah ya'lamuhum Allah ya'lamuhum Allah ya'lamuhum Allah ya'lamuhum
ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. Di sini. Bersih Ustaz. Baik. Alhamdulillah kita telah melakukan ruqyah. Mudah-mudahan adik Ja'far Allah berikan kesembuhan, kesehatan, dan juga Ibu Vika dan keluarga semuanya diberikan kesembuhan, sehat walafiat semua keluarga dalam lindungan Allah SWT. Anak-anaknya soleh dan solehah. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.